Aodren eo ma anv ha tri bloaz warn-ugent on. Me zo divrankerez. Neuze pignat a ran 'bar gwez evit evit troc'hañ brankennoù pe troc'hañ ar wezenn a-bezh hervez pezh zo ezhomm. 'Ba ti an dud dreist-holl pe 'bar c'hêrioù pa zo ezhomm gant an tiez-kêr 'vez goulennet diganeomp dont da droc'hañ brankennoù a c'hellfe bezañ dañjerus evit an dud da skouer. Benn fin em eus me diboe pell bevet gant ar c'hezeg tro-dro din. Hag ar c'hezeg o deus degaset bern traoù din en va buhez, kaout ul liamm gant ur marc'h a zo un dra kreñv war. Pa oan-me e studioù e Roazhon e vanke din just a-walc'h ar fed gellet mont er-maez gant ar c'hezeg ha bevañ ganto a-benn fin. Pa 'm eus kuitaet ma studio e Roazhon em boa en va soñj labourat gant ar c'hezeg. Dre-se on bet kaset war-zu ur stummadur CAP travaux forestiers. Lec'h ma oa ivez ul lodenn labourat gant ar c'hezeg. Al lec'h ma oan oc'h ober ar stummadur e oa ivez ur stummadur pignat 'bar gwez ha divrankañ. A-benn fin ez eo 'neus plijet din ar muiañ labourat en uhelder gant gant tout ma ostilhoù aze bezañ un tamm dieub e penn ar gwez. Me 'oa en va aez en uhelder keit ma oan stok-ha-stok ouzh ar c'hef. Met diouzhtu pa oa ret mont un tamm pelloc'h war ar brankennoù, bale war ar brankennoù, em boa em boa aon 'benn fin. Aze zo bet diaes din mont enep va empenn a lâre din chom peg ouzh ar c'hef. Hag em eus kemeret amzer evit mont pelloc'h eget an aon. Ne lârfen ket on barrek-barrek c'hoazh. Ur bern traoù 'm eus da zeskiñ c'hoazh evit labourat buanoc'h, evit ma vefe propoc'h ivez ma labour. Ha forzh penaos ar skiant-prenet a vez a vez tapet war an hir dermen. Labouran ket evit poent gant ar c'hezeg. 'Blam 'meus ket tro d'en ober. Met ar spi 'm eus en dazont labourat en-dro ganto, klask un doare da da liammañ an daou, al labour divrankañ, al labour er c'hoadeier hag ar c'hezeg. N'ouzon ket c'hoazh penaos ober met kavout a rin un doare peogwir 'm eus c'hoant kenderc'hel da labourat gant ar c'hezeg ivez. N'eus ket kalz merc'hed 'ba ar vicher. Evit poent 'm eus ket labouret gant plac'h ebet all. Met an dud o labourat ganin a zo bet digemerus-tre ha laouen memes da gaout ur plac'h ganto o labourat. Pas avec le café quand même. Pas le vertige. Ah non. Non, ça, ça va. Non, non. Bah ouais, c'est pas mal l'équilibre là. Sur evit ur plac'h e c'hell bezañ diaesoc'h evit ar c'horf, met a-benn fin ar c'horf a zesk ivez. Cheñch a ra ar c'horf evit evit reiñ ar galloud d'ober. Ha se zo just un afer a ba c'hoant pe get. Ha 'm eus ket bet diaezamañchoù muioc'h eget ar baotred da zeskiñ ober al labour peogwir em boa c'hoant mont war-raok. Ha gouest on d'ober traoù ne oan ket gouest a-raok, pignat ouzh ar gordenn, labourat 'pad un devezh a-bezh gant an troc'herez. Penn kentañ tout em boa poan war-lerc'h un nebeud mizioù e oa renket an afer. Benn fin e oan gouest d'en ober. Ha ya gwir eo, ar c'horf a zo merket 'benn fin an daouarn a zo gwallgaset, troc'het 'vez un tamm ar groc'hen pep lec'h. Labourat er-maez pa vez glav pe pa vez yen, se zo traoù diaes. Ya, gwir eo, al labour dañjerus, dav diwall. Arabat ober n'eus forzh petra ha setu perak 'm eus bet ur stummadur. Ha ma 'm eus c'hoant chom bev e ret din diwall, neuze diwall a ran, evel-just. Ne deu ket ar skuizhder diouzhtu, met kentoc'h pa diskennan. Pa deuan en-dro war an douar hag aze e laoskan tout va ostilhoù war al leur e teu un tamm pouf ar skuizhder d'un taol. Bemnoz pa labouran un devezh a-bezh e vezan riñset kwa. Chom tranquille, dibi ha mont da gousket a zo mat. A-viskoazh em eus bet c'hoant gellet ober pezh 'moa c'hoant gant ma c'horf. Da lâret eo oan kentoc'h o c'hoari foot gant ar baotred eget poupinell gant ar merc'hed evit chom 'ba ar c'hlichedoù. Me 'blij din ivez 'n em wiskañ, 'n em lakaat cheuc'h chikañ brav evit mont d'ar fest-noz. Me 'blij din lakaat dremm livaj, me 'blij din bezañ plac'h ivez. En em soñjal a ran gwregelourez, stourm a ran evit gwirioù ar merc'hed en un doare pemdeziek sur 'blam d'am soñj an holl merc'hed a ra. An holl merc'hed hag o deus c'hoant bezañ dieub a ra. Me zo o kregiñ da sevel da vat ur soñj politikel war an dra-se met n'eo ket echu. 'Meus ket lennet trawalc'h, 'meus ket graet trawalc'h va deverioù noz evit evit bezañ gouest da gomz an dra-se o lâr se zo mat, se n'eo ket. Met atav 'm eus ar santimant eo pouezus hag ez eus ur bern traoù da cheñch hag ur bern traoù a c'hell mont war-raok c'hoazh. Ar fed da bezañ gouest d'ober al labour-se zo un dra hag a gas fiziañs ennon. Ezhomm 'm eus deus va c'horf evit get ober se. Lorc'h zo ennon da vezañ gouest d'ober se. Deomp-ni da gemer ar plas hon eus c'hoant da gemer. Pezh a ran a lak war wel e gouez ar merc'hed d'ober pezh o deus c'hoant, benn fin.